Torturante tristeza y desengaño, la angoixa y el dolor del ver perder, mostrar en fan al sur el mestre extraño. La desgracia fereix el meu afán y em causa horror el bon encaigut. Y es tan farta la veu del meu lament que de dolce encaporta tot el vent. A la vora del cercle, riu tranquil que el noi ma patri generosa m'envanya i amb la seva corrent bella i gentil que matisa de verd vall i muntanya. Pensatiu la pega, flora febril, del funest desconsol sa pena estranya i llàgrimes tristes a vessar en vores del seu poble desterrat. L'angúnia amb què avui plora l'Alcoyà en contemplar sa pàtria, dolça amada, en poder del cruel Maometà. La milla lluna ho fa ella exaltada posseint els seus béns, tan inhumà. La llei de Jesucrist arruïnada, victoriós l'Alcorà i la secta mora. És dolor que l'asfixia i el devora. Permitireu, oh Déu i sobirà, que de senyor d'Aurà i el fora el diu, derrotant vostre fill que és bon cristià i de l'ara el ministre fugitiu. No així, oh gran Déu, estel de l'Alcoyà, pare clement, pietós i compassiu, feu que cobren de nou els seus fogars i torni el culte a Crist en els altars. Vostre temple, senyor, s'ha profanat amb la falsa creença de Mahoma, el moro sacrilegi la forjà, i la creu al seu pas, trista es desploma. No puc veure ja tanta malvestat, on l'himne resonava i ple d'aroma perfumava les ares de Maria i les vostres, gran Déu, amb alegria. No permiteu, senyor, que més s'allargui esta opressió del moro sense llei i que la força dels alcoyans s'embargui de mals que no tindrien ja remei. No permiteu, senyor, que ara ens amargui el tedi i l'abandó en este servei. Feu-nos vèncer la musulmana escòria i assolirem el llor de la victòria. Vostre poder diví, inconmensurable, que el mar Roig a milers enfonsa un dia, aquell quin poderiu incontrastable pot fer fos l'atrevida gosadia. Vine en nostra defensa, oh Déu amable, nostra ferma esperança, en vos confia. Sigau escut i espada en esta guerra, la milla lluna enderroqueu per terra. Protegiu-nos, sagrada del Jepura, doneu a l'era de gent intimidada, perquè va sa constància poc segura. Amb les despulles de sa pàtria amada, ha augmentat de les penes l'amargura, on la voluntat desanimada força el greu fasti, fa por per rigor, tement saldar l'odi a les clamors. Envieu-nos, senyor, a Jordi amat, nostre insigne patró, flama sagrada, i que ens donin la lluita al bon costat, que de les seves plantes expoliada la mitja lluna queda arruïnat el pèrfid Alcorà, secta malvada!
y bellas l'Alcoyar, lliure i en pau de l'enemic que vol tornar-lo esclau. Cumple con tu obligación para tener mi embajada. Mi demanda observaré, porque si no, a voces altas, yo mismo le llamaré. Me respondes, di, ¿qué aguardas? Mi encargo, mi embajada. Digresiones e hipérboles fingidas, adulaciones y lisonjas vagas, excusaré un todo, os empleo cual buen arnés, pocas palabras. Mas, si acaso lo digo del ingenio, agregado al color que me acompaña, me hiciere prorrumpir expresiones desatentas y poco moderadas. Desde ahora para entonces, os suplico que procuréis, señor, disimularlas. Esta niña que estáis ahora ocupando es mi madre, señor, pues es mi patria, y al mirarla en el poder de ajenos dueños,
de tristeza y dolor se oprime mi alma. De mis padres y abuelos es sepulcro, por sus huesos en paz aquí descansa. Esta memoria triste me devora con dolor indecible las entrañas. ¿Y juzgaréis poder desentenderme con criminal olvido de esta causa? De una parte, el amor que la profeso, de otra, el derecho de mi cuarta a defender la costa de mi sangre y a costa de mi vida descargada. Lo mismo que yo digo, dicen todos mis hermanos y amados camaradas. Ellos desean. Lo que yo deseo, que es el ver nuestra patria restaurada y toda su familia restituida a sus propios hogares, a sus casas. Esto es sumiso. Os pide apoyar. Solo a esto se reduce mi demanda. En paz dejadnos. Esta es nuestra tierra, nuestra cuna feliz, nuestra morada. Marchad a vuestro suelo originario, que el derecho de gentes ya declara que cada cual habita aquella tierra que defiende el norte. Esa infundada ambición y codicia que os domina en querer subyugar de mi espada. Soy de sentir, y creo no equivocarme, que os tienen que costar sobrealocarse. Mis amados patricios, impacientes de mi mensaje la respuesta guardan, y en caso de no hacer lo que yo os pido, un terrible escarmiento se os prepara. ¿Visteis acaso un río caudaloso, cuyas corrientes las detiene y para un fuerte balcón, y apenas este roto por la fuerza de las armas, su curso detenido con violencia e indecible furor, por donde pasa toda la roya, destruye y aniquila, y transita con rigor todo lo arrastra? De esta suerte vendrán sobre vosotros los arconianos, con fiereza tanta que seréis de su vida bien trofeo, mísero estrago de su furia ensaña. Ese os prevengo, para que prudentes procuréis precaver vuestra desgracia. De nuestra parte, está el omnipotente, aquel cuyo poder nadie contrasta. Vuestra injusticia la conoce y mira. Es preciso que defienda nuestra causa. Él enviará al valí triunfante, ya me entendéis, a Jorge, cuya espada con fuerza resistible y formidable contará con seguro por las gargantas. No os ofrecéis de invencibles, pues ya visteis al valí en Huesca, en la feroz batalla de Alcoraz, en la toma de Mallorca, en Valencia, de nuevo sacristiana tras la acción del Buey de Santa María, en la gloriosa batalla de Alfama, donde os derrotó el fuego vergonzosa. ¿En qué fundáis, decir, la confianza? ¿Qué será de vosotros contra el jefe, si los apoyados en unida alianza esfuerzan su coraje y arremeten al asalto con la vida rabia? ¿Qué caudillos os quedan, sarracenos? Fenecida ya está la noble casta de Almanzor, de Yusuf, de Abderramán, héroes de la furia musulmana. No blasones con Alacrán, Zulema, Abraham, Abed, Leuania. Os han de ser de muy poco remedio, pues son mezquinos de poder y alma. Si los anales de la historia antigua, con reflexión leyeres y estudiases, sabríais las victorias conseguidas en nuestra reconquista, iluminada por un poder celeste del combate, venciendo a toda fuerza mahometana. En la cueva triunfal de Covadonga, una huesta asturiana muy escasa os venció, destrozó y os puso en fuga, a pesar de ser pocos en batalla. Pues por cada cristiano en dicha guerra, 100 moros por lo menos se contaban. El poder del gran Dios allí se vio, y quedó por los nuestros la cruzada. El año, en Covadonga y en Asturias, Alfonso en tierras de León oleaba a nuestro furor. También Fernán González atenció la llanura castellana. Sancho el Mayor opuso vuestro combate su poder en el suelo de Navarra. Y Fredo y Ramón Berenguer rompieron vuestro ataque a la tierra catalana. Y en Aragón, Ramiro os venció a todos, juntando con la cruz su noble espada. El héroe burgalés, el cid insigne, ¿cuántas banderas oyó mahometanas? Todos fueron vuestra ruina y azote. Sobre todos, el que Dios depara nuestros días para ser sin duda feliz restaurador de un reino en marcha. El inmortal, indigno rey Don Jaime, feliz aragonés de excelsa fama,
cuyos triunfos igualan por entero el número que ha dado de batallas. 39 hasta el día son sus triunfos. El gran conquistador, todos le llaman. ¡Tenedle, pues! ¡Tenedle, musulmanes! Que apenas sepa que esta villa se haya en vuestro poderío. ¡Cual saeta entra a este campo a consumar venganza! Es lo que digo, ¿no? ¡Cobarde! Antes que sepas no vas a ni falta. Vengaremos nosotros el agravio. El marciano podiano aún se haya preparado con esfuerzo y ardimiento para eclipsar las lunas maometanas. Gustoso verterá su noble sangre por su Dios, por su rey y por su patria. ¡Resuelto la amistad! Esto supuesto, mirad que respondéis a mi demanda. Si acaso resolvéis aquí quedaros, la ruina y la muerte se os prepara. Mas, si queréis, pensando con cordura, volvernos a entregar la villa y plaza, os saldréis sin lesión. Y en cede, desde ahora os empeño mi palabra. Mirad que respondéis, pues impacientes, mis compatriotas la respuesta guardan. Si no te indemnizaste el embajador al nombre, te aseguro que pudiere que mi gloria y flor llegaran a tan profundo que mis fuertes y menudos brazos te hicieran poner 100.000 pedazos. Contesta la mujer. Responde esta misma gente que la espero para cuando, pues parece que sigo los distantes. Muy poca fuerza, vuestra ruina y desgracia. Algunos mostráis altaneros con despreciable arrogancia. No merecía respuesta tu embajada en el área. Más ve y mira el que te envía, que aquí alabará a muerto. Ve a Pelayo que resurja, dile al gran Cid que renazca. Invoca a Fernán González y a los demás federantes que se unan a ese rey albanés de alta fama. Vengan con todas sus huestes y sus victoriosas armas que descarguen servirán a las invencibles plantas del gran Mahomet, que es terror de nuestra ventina patria. Si no hay de sus victorias, numera por sus batallas. Según un plano, dice. Puede que sea llegada la hora en que ha de empezar solo para enumerar desgracias. Van a perder sus dichas y una terrible mudanza conocerá cuanto antes ese orgullo, esa arrogancia, esa insufrible altivez. Nuestra infestada vanagloria, para acá, es el que tiene que hacerla. Si nosotros le buscamos, tú con él nos amenazas. Nuestro gran gusto sería que ahora mismo se avistara por la cumbre de esos montes y a estos valles bajara a vindicar, como dices, vuestra negación e infamia, para que vieses, cristiano, su altivez pronto humillada. No arguyas sobre el derecho de posesión de tu patria. Es quimérica disputa e invención solo soñada. Si nosotros despreciamos las ofensas tan honradas con que se os brindó, id ahora a llorar vuestra desgracia a otro sitio que en Alcoy no hay cabida, no hay entrada. Si con armas pretendéis desalojarnos, ¡qué infaustas desgracias se espera! ¡Y sin remedios aguantan! Cristiano, piénsalo bien. Lea a tu gente que se va, que busque amparo y abrigo en las cuevas o montañas. Que viva y mata algún tiempo, si es que la vida le agrada.
mas si acaso, aborrecido, la muerte buscó su abrazo, y que venga en el sábado a que acabe. Vengaremos nuestra injuria, y si acaso en la campaña morimos, será con honra, que el honor es lo que abraza toda acción al cristiano. No ambición desordenada, como domina vosotros. Eran locas palabras, refrena tus locos dichos. Que tu libertad se pasa a ser una desvergüenza muy punible y temeraria. Desvergüenza es la verdad. De esa suerte moro hablas, porque el muro te defiende. Yo vengaré tu arrogancia. Te desvergonzado y loco, de vilipendias y tratas. Necios dientes son mis dichos, porque mi cinco y fama. Hablas con tal libertad, porque el castillo te ampara. También en medio del campo, con la lengua de la espada. Hablaré cuando tú... ¡Pronto será! ¡Ea, marcha! ¡Y ven luego! ¡Me te espero! ¡Vendré a humillar tu arrogancia! ¡Vendrá a exaltar mi honor! ¡Vendré a vindicar mi fama! ¡Vendrás a hacer el David de la fuerte mahometana! ¡Aborrezco tanto orgullo! ¡Vendría en tus palabras! ¡Callemos! Y en la ocasión, ¡hablen solo las espadas! ¡Y a los tuyos! ¡Guerra! ¡Guerra! Thank you.